Þeir ráðast ekki á garðin þar sem hann lagstur. Kumpánandi frá Þórshöfn. Verkefni þeirri kvöld lag eftir Sálans Jóns míns. Það var spennandi að heyra það. Gefðu gott klapp, Friðrik Ágúst og Matheus. Mjög gaman, þú skemmtir líka kvöldi áður. Já, við erum bara peppar og sexy. Lag númer 11. Hjá þér, Friðrik Ágúst og Matheus. Vil ég vera hjá þér